Agorodd yr Uned Drochi ym Bro Helyg tua flwyddyn yn ôl, ac yn y gorffennol, ni wedi derbyn plant i'r ysgol, lle nad yn nhw wedi fynd trwy addysg Gymraeg yn ystod eu flynyddoedd cynnar, neu yn hwyr ddyfodiad i'r iaith Gymraeg, a maen nhw wedi gorfod mynd syth mewn i'r dosbarth a datblygu'r iaith tra'n cymysgu gyda'r plant eraill yn y dosbarth. Ond nawr mae'r Uned Drochi dyn ni, mae fe'n sicrhau amgylchedd ddiogel lle mae'r plant yn gallu datblygu geirfa, brawddegau a chystrywennau yn hyderus. Pan mae'r plant yn barod, hyderus ac mae'r iaith wedi greiddio digon, maen nhw'n gallu mynd nôl i'r dosbarth ac yn gallu datblygu'r iaith ymhellach gyda'i athrawon a chyfoedion. Mae'r Uned Drochi yn, fel mae fe'n swnio, mae fe'n trochi'r plentyn yn yr iaith, a mae fe'n sicrhau bod y plant yn cael mynediad i'r cwricwlwm trwy gyfrwng y Gymraeg ac yn hyderus yn defnyddio'r iaith. Mae'r plant yn dysgu trwy chwarae gemau, gweithgareddau ymarferol, gemau digidol, darllen sgriptiau tra'n chwarae rôl. Llewthu a puffer. Spider-Man. O, ti'n ne? Yn aml iawn, ni'n cael plant mewn i'r Uned Drochi fel bod y plant yn gallu cyfathrebu a sgwrsio dy plant tra bod nhw dynnu. Maen nhw'n aml yn mynd mas i neu chwaraeon a phethau fel yna da'r dosbarth, a mae hwnna dal yn datblygu'r iaith ymhellach wedyn. Ni wedi cael plant sy'n dod i'r ysgol lle maen nhw wedi mynd yn syth i'r dosbarth a maen nhw wedi datblygu'r iaith mor gloi. Maen nhw wedi cael ei ymrwymo yn yr iaith, cael ei drochi yn yr iaith, a maen nhw wedi wedyn bod yn llwyddiannus iawn wedyn yn mynd i wynllew ac wedi datblygu'r iaith ymhellach. It started with my daughter, who's now 15. She went to an English medium school, year 5. She wasn't happy with the Welsh she was learning because she loved Welsh. She wanted to try a Welsh school because she was learning it on Duolingo. So we came here, we approached them, and they were happy enough to take on the challenge. And she's now in year 10, Gwent, talking full Welsh all the time. They had their extra support, they were lovely here, they gave them all the support they needed, but Tegan, more than anyone, she got the support, she loved it. To make it so the children can come into this school and do exactly what my girls have done, I just think it's brilliant. It's changed so much, this school, since the girls have started, for the better. There's a new sensory room, there's more classrooms, the outside is amazing now. Mae bachgen dy fi ar hyn o bryd, mae fe'n mlwyddyn 5. Dechreuodd dyn ni ar ddiwedd yr haf blwyddyn diwetha, felly oedd e'n mlwyddyn 4. A mae fe'n nôl yn y dosbarth nawr, a mae fe'n llwyddo ym mhob dim mae fe'n neud. Mae fe'n gallu darllen, ysgrifennu a siarad yn hyderus yn y Gymraeg. A mae fe'n datblygu ynghyd 2 gyfoedion yn y dosbarth. Nid fi sy'n gwneud, ti sy'n gwneud. Byddai hasaf. Os ych chi'n teimlo bod e'n rhy hwyr, ych chi'n difaru peidio danfon eich plentyn i ysgol Gymraeg, dyw hwnna ddim yn wir. Mae angen i chi cael ffydd yn y system. Mae'r Uned Drochi yna i drochi'ch plant chi yn yr iaith, a mae'r plant yn gallu llwyddo. Mae dyn ni plant sydd wedi llwyddo pan nhw wedi cyrraedd ni ym mlwyddyn 6, felly dyw beth yn rhy hwyr. I'd just say go for it. Welsh is an amazing language, it's a beautiful language, we live in a beautiful country, why not embrace it?